yɛli ni bɛ tuɣim o ka o nyɛ din kanna, tɔ amaa ka din gari. Teemi ni gu zuɣubiɛla ŋɔ kɔhirila nɛma ni saha shɛlikam, ni shɛli na mini niŋ ka di nyaagi naai boli siɣili. Baantali n-kul o shɛm maa, man daa pun yɛl a ni kom kɔŋko ka o nyura ka bi nyuri ganja, domin o fuli o niŋ danja ka ti ti o yɛli parim tɔb shata. Wum o yɛli ka baŋ ni o shiri mali kama, ka shɛli o nyɛla bia ka mɔnda, domin ŋuni m-piri o kukurugu mia, ma di ni chɛ ka o kumdi li kumsim. Kakakakakakakata fansi n daa bala ni o video clip tulli buɣim beni Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ production n lahi bala di kahila fansi ka dam yili tula n yaali video ni bi zaŋ ti Dagbaŋ zaa ka sokam baŋ Dagbaŋ baansi puuni biɛri Dagbaŋ yila zuɣu shɛm n nyɛ yili shɛŋa din be fansi ka dam video album maa puuni. Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Production Sanka ti yɛn nyɛli pam ti kɔhi. O bela Ayike Bay daa ŋɔ zuɣu ka o mini HFC Bank ŋɔ kuli kpa taba kakakakakakakatan fansi yɛli parim top shata. Ni nir mini zo bindi nyom hal ti ŋun nyiri bɔɣu ni bee nir mini zo shee nti bela nɔnsi ni. Taɣila ni ni tooi da malifa ti so ka o sa ti zaŋ ŋme o sɔhi biɛɣu. Alhaji Nuhu ka zaa mi o saɣiri guŋgɔŋ yirina ni o shini palli ka pii yuli bolli ni Gutulinsi Part 1 and 2. Daliri o ka yurilim a yɛlli mali. A chom din kani. Ni shɛhira n-gari pɔri. N zuŋɔ na ka a baŋ ni ka ninvuɣ yoli n-nyɛ o because m mini o so n-gbaai tib o bɔri ma mi ka n gba zaa bɔr o. Minista Alhaji Nuhu Afasa Yuti Sakuɣili Muazu Sakina Amin India Naima n-ti pahi ba. A bari ŋɔ shiri ka di chɛ ka di nyɛla piɛma di mi nyɛ ninmɔhi kalimi Naawuni maa ni to ti a nyɛvili. I knew I'd make it through, and the world thought I had it all. Yurilim bela paya paya, shɛba din doli na viɛlim, ka shɛba mi din doli buni, ka shɛba mi din doli biɛhigu. Bɔn gutirisi part 1, 2 and 3 ka nya yurilim ni nahandi shɛb shɛm. A ni tooi teegi ni mina ni Alhaji bipuɣimbila n-nyɛ Naima, ka o bidiri lee nyɛ Alfa Sayuti. Hatta dee ka o ti je ka bipuɣimbila ŋɔ baŋ ni o ŋahibu n-nyɛ Alfa Sayuti paɣa ni o bidira. Ka yɛli ni bia ŋɔ chaŋ o ŋahibu sani Ankara nti karim shikuru. Ka Alfa Sayuti mi lihi ka Alhaji mali buni pam ka di bɔri ni o bidɔɣiro din mali Alhaji bipuɣimbila ŋɔ bom shiri ŋɔ ka baŋ gutulinsi bahigu. Dinzuɣu Kasim n-tooi niŋ ka o beni bee ka o lan kani ni di mali o tɛha. N dɔɣiri tawule maa, m bɔrila Ghana million pishi. Ghana shiiri million pishi. O daa nyɛla bɛ daa be o hali maa ni o nyɛla nira o star maa n shɛhiri bi shɛba Tamale hali ni baa naan ku yɛli o mali li mi shɛhiri bihi ka taɣira. Kamani a dariziki zaa, mani n-su li. Hey, hey, hey! Chelo ka ka n saani. O bi yɛn saini gbana maa. Sora yɛmi mi, yɛmi mi, tim beni di kala ayuma, miri yɛmbila mɔɣu. Ŋun yɛn na niŋdi ŋun nyaɣisa chɛ ka o. N po Naawuni. Kanna ka n bɔhi amaa ya a bɔri Charlotte ka ya ni a deeli. Wula zuŋɔ zaa wula ŋun baai na sani a life. Zuŋɔ zaa nyin dina ku bela ŋɔ di ŋmanila doro yɛn gbaai ma n sa nyɛla nyari shɛli TV ka n ni bi larigi ma hali ni zuŋɔ a bi nya ni ku be n ʒiya shɛm. Wula. Kpɛri kpɛritiba maa bi sa yihiri ba na TV ni yaa. Ti niriba maa. Ai shɛhi sa nya. Wula ka yɛn daa lee niŋ hali ka yi ti chaŋ ka nyin ti kuna maa? Ai bɛ Naawuni daa yɛli ma, A wuzu, nyama, a yɛn lala bimbiɛri maa, daadam bi mi a yɛn niŋ shɛm. Di pala kaman bɛ malila luɣ shɛli polo a yɛn kana nti nya bana n-ʒiya ŋɔ. Aai, bɛ ka lala. A ni tooi ku kanna nti nya ka o yina tiŋgbani ni. A ni tooi ku chana nti nya ka o ku a tooi nya yim ka o shɛba. Tɔ ŋɔ bɛ ni daa ti shɛbi ma shɛbu shɛli maa, o daa ku ma na n daa ku ŋmɛla marafa n-ti suri tim nti nyɛ din nyaɣi ma nyaŋ n zanimi n-to ka mani Naawuni yu shɛli kana n zuɣu ni. Firigi ma bɛ a yɔhim ma. Ai! Naawuni tɔya bɛ ni daa zaŋ ma bɛ ni daa tuhi kuɣu maa ti zaŋ yɛn zaŋ ma nti yɛn bahi ma ti tiŋ shɛli ka bɛ daa zaŋ ma chaŋ mɔɣili ni. Naawuni daa yɔhim bɛ daa zaŋ ma bahi mɔɣili maa ni ka n yina n ni kuli luna lala tiŋ maa ni ka n daa chaŋ ti bɔhi m ba ninvuɣ so ka o wuhi ma bahi tamali zuɣu ka n daa chaŋ ti m bo o, o daa wuhi ma ŋariŋ ni yɛn chaŋ ti kpe ŋariŋ maa bahi luɣ shɛli. Ashee ni tooi yɛn kpe luɣ shɛli polo maa bana n-ka ti sɔɣi bana ka ti puhiri Alahiŋ maa. Nyama, ti ku kpe ŋariŋ maa chani, nam ti yɛn nya yim. Ashee ŋun duhi ma maa maŋmaŋ maa noo, ai, mali zuɣu ka bi yɛla to pam. Nyama, o nyɛ ninsala ka a ku yuuna kaman ku ʒiɛm. Di lee nyɛ mɔɣu maa naɣ zuɣu kaman ni ʒiɛm hal n ni di miya gba ni bɛ yɛn miya. A ni ku ʒiya yɛri shɛm maa ka daa vi bi mali. A ni ku fuhiri a dotali maa dini n-nyɛ dini. Nyɛ mini a tab chaŋ tɔbu tuhibu ka nyɛ nti kunna ka chɛri ba, ka boond a maŋ doo. Bɛ pun yɛli ma ni a zɔrila dabiɛm ka n chihira, shee n shiri chaŋ ka a zo n-kuna maa. Muki, dim suɣulo, ma ka tɔbu tuhibu ka ti daa chana. Ka tɔbu tuhibu ka ti daa chana. Filim ŋmaabu ka ti chana. Ka lala din ŋɔ maa ti niŋ ti ŋɔ maa, domi shee noo maa ni daa saɣim lala saɣim shɛli maa, di pala ti maŋmaŋ daa chana tɔbu tuhibu. Filim ŋmaabu ka ti daa chana maa. So di daa yɛn nyɛla kaman tɔbu ka ti daa chana, Naawuni gaafara n gba daa nyɛ ŋun yɛn ye gbaɣino nima. A gba yaa, a gba yaa, m ba kuli nyɛla fɔtitali ka n daa yina ka ti chaŋ, n daa kuli ye kaman gbaɣino maŋ ka n daa yɛn yina ka ti chaŋ ni marafa nima. Amaa ti ni daa chani ŋɔ maa, filim afa digital nim daa ʒi ti chani ka ti chani ka ti chaŋ lala filim maa, di pala kaman yɛli di yuli tɔbu tuhibu ka ti daa chana. Di mi zaa yoli, di mi zaa yoli. A bi zɔri takahi ka bi zɔri vi, man zɔri takahi ka zɔri vi. A ni ku kuna yiŋ ŋɔ maa, bɔ zuɣu ka a kuna maa? Saɣa tulli maa yɛla ka a lee teei ka kuna maa bee yuŋ paagi ka a go n-ʒiya muɣisiri ma n-disturbiri ma ŋɔ maa bee zuɣu shɛli. Man ŋuna kaman a ni ku bɔri ni man mini a ku enjoy taba shee a labila mɔɣu maa ni nti zaŋ a taba maa kuna. Din pala n puuni a din niŋ a ka sinii maa, yuŋ ku lan paai ka a shihi man gba balee a ti nya gbaliŋ pani. Ma dinnim yɛla ka a chaŋ mɔɣu maa ni nti teei ka zo n-kuna ka chɛ a tab maa. To a ni bi lab ti zaŋ a tab maa na, a ni bi zɔri takahi mini vi maa, n zɔra. N tab pun yɛli ma ka n chihira. Crown boy. Nyama, Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu ka n yɛra, Dagbaŋkpam maŋ yɛri ba yɛtɔɣ shɛli, na ʒi n-niri zaŋ boli zuɣu. Ni noomi so ŋun nini bi nya ŋun yɛri tiŋli tiŋli, noomi so ŋun nini nya o gba yɛri tiŋli o yɛrila kpahi maa. Man nimbil ni daa nya nyari shɛli mɔɣu maa ni ka kuna ŋɔ maa, hal girɛda ka bɛ zaŋ a ni kuli shɛli ka bɛ zaŋ girɛda n-ti lu a n-vara chani maa. Girɛda maa maŋmaŋ maa di yɛn chihimi, di chihindi maa di yɛn chihimi. Ka ti lan Biɛrim chani maa mɔɣu maa ni. yaɣiya. Ka bɛ Biɛrim ni maa tɛhiri zuɣu. yaɣiya. To ku tɛhi di zuɣu. Di pala n puuni a ni kum kɔŋko ni chɛ ka a labi mɔɣu maa ni. A taba maa bɛ gba zaa malila girlfriends ka ka chɛ ba bahi ka chaŋ ti be mɔɣu maa ni maa. Firigima n puuni a ka a saha ka a yiɣisi n suhi. N na mi yiɣisi n suhu bahi a zuɣu. N zo so n tuma takahi turi shɛli dini n-chɛ ka n gba zaa ti yɛra shɛm maa. I mini n zo maa boyfriend be mɔɣu maa ni maa amaa bɛ zaa na be mɔɣu maa ni. N zo maa yi ku ʒi shɛli polo o yɛrimi ka di ŋmani o boyfriends maa ban na be mɔɣu maa ni n-tuhira. Ni bɛ nya bɛ maŋ kuna. O ku ʒi shɛli polo o malila vim ka chɛ o boyfriend na be nimaani bɔɣu nyin kuna ni a ti kpuɣi yiŋ ŋɔ. Dinnim zaa takahi turi ka bɛ turi ma ka n suhu ti yiɣisi bahi a zuɣu shɛm maa. Di zuɣu a ni bɔri ni man mini a biɛhigu ka di ku niŋ nyaɣisim shee ka a gba zaa labi mɔɣu maa ni. N bɔri ni a labi mɔɣu maa ni ka n zonim maa baŋ ni doo n-nyɛ a. A ni kuna kundi shɛli maa a mi ni n nyɛla paɣa n-su a kundi bo ka a kuna maa. Diɛri maa yaɣi suhudoo dini suhudoo dini ka yɛn taai ka a mini a tabi chaŋ mɔɣuni ka a ti kunna ka chɛri ba n ku tooi taai suhudoo shee ka a labi mɔɣu maa ni a ni bɔri ni m mini a wum pala di labimi mɔɣu maa ni. Na, na, na. Na n ku ʒiya yɛm ka yɛ dundɔŋ ŋɔ ka n ba ka o na ti boli ma. O mini boli ma alaafee ka o boli ma. Domi shee o yɛli ma mi ni ni din daa niŋ ka ti daa chaŋ ti Dagbani filim la ŋmaabu ka damli daa ti dam ti ka Naawuni tooi chɛ ka n ti kuna maa. Ka tooi yɔɣu maa ni. Ni o bi tooi bihi. Ka o gbaagi ni o bo nachimba ni ka n di zaŋ ba chaŋ ka n ti wuhi ba yɔɣu maa ni ka bɛ bo soya ʒi Dagbaŋ kpɛrikpɛriti maa ka bɛ kuna. Wani wula firima a yi yɛli mi tɔɣa shɛli maa a bɛ a hankali ni a mali alaafee oi a mali alaafee ni yɛtɔɣa shɛli a yi yɛli ba maa yim daa shiri kuri chaŋ ka a ti lu kobili shɛli ni ŋɔ n daa kan yaha shɛba ni ni puli tiŋgbani shɛŋa hali ka a ti kuna. A daa mi a yib dali. M ba man bɛ m-paai, man ku yɛn zami ka tiri Ya ŋɔ yaa, yi chaŋ ka binshɛɣu ti niŋ a nimaani maa, a daa mi a ni shɛba a ti kuna. Tiŋgbani shɛŋa ni daa puli, ni ni daa kan yaan shɛba, ni suhu shɛŋa ni suhi wahala kam n-di a, n-suhi suhisi m-puli tiŋgbana ka a ti kuna. Ka biɛɣu bi neei ka a kpɛhi ti yiŋa ni kaman a ni o bola nachimba ni bɛ lab yɔɣu maa ni, nyini mi ni pun chaŋ ni ka kuli ba. Kaman a daa mi ni zaŋ a kurisi na, ka ti mali a labiri mɔɣu maa ni, kaman a ni dɔɣi a ti maa. Eh? Oi! Fukuma! Ya, fukuma ni o lan ʒe yɛli tɔɣ shɛli maa. Ya di chani, lala ka nyɛla maa. A chaŋ ti yɛn tɔɣ shɛli ti ni o nuu ka di. A yɛli, chana! Suma. Alo. N chama. Ma. Ba ya ka kula ma Man doli na n-gbihi ka tum ma niŋ too much du man yina ma ba Naawuni yɛtɔɣ shɛli n-kul bɔbi ma ku muɣisi ma pam. So maa ka n sa mali m ba shaawara ti yiŋ m ba ka o naa ni boli ma na ti yɛli ma o ni bɔri ni o bo nachimba Ka m min o mini nachimba maa chaŋ kpɛrisuɣu yɔɣu maa ni, ti ni daa chaŋ ti diɛm ti ni ti diɛm ti diɛmbu la, ka damli la daa dam ti ma. To, ka o kum daa boli ma ti yɛli ma ni n chɛ ka o bɔri ni o boli nachimba ka m mini ba pahi chɛ, domi man mi yɔɣu maa ni. Ka n yɛli m ba ka m ba ya ni la ni di ku niŋ. Din zuɣu a fa ti feeri o, o be mɔɣu maa ni. Gali ka tiŋdaŋ, bɛ be mɔɣu maa ni. Chinto bi yɛriga, bɛ zaa bɛ be mɔɣu maa ni. Chikatalima bɛ be mɔɣu maa ni. Afa Digitas o be mɔɣu maa ni. Ka ti konko m-bala. Di saɣiya firigi maa, firigi maa di saɣiya di saɣiya di saɣiya. Ayi man je. Firigi man je firim. Kul dam n zuɣu ŋɔ tima zuɣu ŋɔ tima. Dam n zuɣu maa tima biɛɣu ni. N suhiri a mi. Ma ka bɔɣa ni be yi ŋɔ niŋda. Bɔɣa ko n be yi ŋɔ niŋ n di saɣi niŋ ka di pahi ma ko. Firigi man je firi. A bahi ni yɛli shɛm maa kul gbubi a dina. Bɛ ʒi mɔɣu maa ni, man mi mi ni tuna n-chaŋ ti ku o, hal maligu man bɛn paai o ma, man ko n-yɛn nya mɔɣu maa ni. Firigi man dam n zuɣu tima. Din ku shɛli naɣ yɔɔ paɣisara ku tɛhim ni dabiɛm na nyɛ ba ka n kuna maa. Ka dabiɛm lan nya ka bɔ n-niŋ? Nyama, n Naawuni zuɣu. Ka bɔ n-niŋ firigi maa? Eh, dabiɛm kani ka bɔ n-zib yuŋ? Dabiɛm kani bɔ n-zib yuŋ? Zom Naawuni. Aai, di saɣiya, di saɣiya. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima n-je firi. Yaa yiɣisima n-je firi. A ti ya ni bia ŋɔ yiri fari maa, a ʒi o ʒiri mi la, la ilaha illallah. Zuŋɔ biɛɣu ni ya, n yaanima ku dihi ma vi. Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba bɛ chaŋya ni bɛ ti diɛm diɛma n-kpɛrikpɛrigu ka chani mɔɣu maa ni ka bimbiɛri ka bɛ ti gbahiri ba n-ŋubira. Zuŋɔ ka m bɔri di bihi yiɣisi n-chaŋ nti gbahi bimbiɛri maa ka diɛma maa ka di niŋ nyaɣisim kpɛrikpɛritiba maa ka bɛ lan chaŋ mɔɣu maa ni ka ku chirigi binshɛɣu. Dini ka n yɛn kum n yaannim zuŋɔ dabisili ŋɔ ka kum n ya ŋɔ ʒii tiŋgbana n-kum ti ti kum n-kum jɛhi n-kum tinim ti nyɛla sapashinnima man kamo naa ka m bɔri ni bɛ ti chaŋ chani ŋɔ ka chani maa bɛ yi chaŋ chani maa ka bimbiɛɣu yi ti yila wulimpuhili yila wulinluhili yila wulinnudirigu yila di zaa ka m bɔri ni sapashin bihi maa ka bɛ gbahi bimbiɛri maa n-ku naai ba ka che ka Dagbaŋ Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba maa ka bɛ chaŋ ka ku lan chirigi binshɛɣu ŋɔ di kumbu ka n kumdi zuŋɔ dabisili ŋɔ n-tuui yi ni ti yi ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Iin, nyini ka yɛn zaŋ ti ba ka bɛ deeg a, ka a ti zani bɛ nyaaŋa ka bɛ tum bɛ ni bɔri shɛm n-ku naai bimbiɛri maa yɔɣu maa ni, di kom ka n zaŋ li bahiri yi ʒii tiŋgbani m-bahiri yi ni ti ŋɔ maa. Iin, yɛli ni yi deei kom maa, di dihila ma vi, n yaannim niŋ ka zali ma. Bɛ yɛn deei ti lan chaŋ mɔɣu ŋɔ nti chirigila bimbiɛɣu kam ka o yi bela wuli nudirigu bela nuzaa. Ban tuui mo n-yɛli ti ya, Iin, bidib shɛba ni yɛn yihi ŋɔ m-bɔri ni nyin tia ŋɔ a zani bɛ nyaaŋa ka bɛ chaŋ ti tum bɛ ni bɔri shɛm ka ʒi wundawa maa kuna ʒi tiŋgbani ŋɔ ni, di kom ka a zaŋ tira zuɣu dabisili o. Kawana, ti shili biya, ti mali shili binshɛɣu kam din be mɔɣu maa ni, ti shili biya din ni chaŋ nimaani. Kuli pahimi ma suɣuro biɛla ŋun mi yɔɣu maa ni maa ŋuni ka n timbuli yo kana dama ŋuni mi yɔɣu ŋun yɛn zaŋ a yi chaŋ dinzuɣu ŋun kanna kuguli ŋɔ paana m-puŋɔ kuguli m-puŋɔ n kana. Nachimba maa na kuli n yɛrim ni bi guhi je mini ya kuli pahi suɣu yi dama nyini mi yɔɣu maa ni to ya bi kuli guhim biɛla yaa m-pani m-pɔŋɔ to yi mini paɣa ŋɔ m-pɔŋɔ ti nyɛ sudoo ti nyɛ sudoo dama nyini mi yɔɣu nyini zaŋ ba kpe yɔɣu maa to ka yi ya kuli pahi suɣu yaa yi paɣa na m-pɔŋɔ to yi paɣa ŋɔ ŋuna ti su dɔniya Sɛchi a yɛn baŋ ni doo biɛni ka bibi paɣa shɛli ti kpɛ mɔɣu ŋɔ ni ka mo buɣum ka chɛ nyohi baasali yi pala lala ka ti niŋ wai bi muɣusi Dagbaŋ bihi maa yaɣi tam kam bi chaŋ sinima ato bi chaŋ diɛma o diɛmbu bin biɛla ni gbahi niraba ka ti so saɣam shɛb kpalim yɔɣu maa ni dinzuɣu maa ni ka ti shɛm maa n bɔri ni yi kuli kpɛla yɔɣu maa ni bin biɛɣu kam ŋun bɛ yɔɣu maa ni Gbaami o kpɛhi o nuu ni ka naan kuna. Yi bi naai yi bi naai yi bi kunna. Sapashini ti chɛmi dee ti shili maa gbuni yaa. Ka ti yi na yiɣisi. To ti shili maa di biya n yɛn zaŋla a shili maa gbubila ka a zaŋ ba chaŋ. Di maa gba nyɛ din paai ti Dagbaŋ maa. Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba waa ban ti ti suhu doo. To bɛ ni ti ti su do shɛli ŋɔ maa, ka bimbiɛɣu maa ti yɛn gbahi ba gbahi shɛli mɔɣu maa ni maa n-ku deeri ya ŋɔ. Dinzuɣu m bɔri ni n zaŋ shili maa gbibila yaa, ka a zaŋ firigima jɛkpaŋ ŋun mi yɔɣu maa, ka o zaŋ ya kpe yɔɣu maa ni yi ti naai bimbiɛri maa zaa, ka zaŋ ti niriba maa kuna yaa. Dinzuɣu yi yɛn niŋla mɔɣu maa m-mihiya, ka yi naan yiɣisi ka a deegi a shili maa gbibi yi chaŋ yaa. Ban kama naan ku saɣi. Shili maa ka n niŋ ni n zaŋ gbubila ka a zaŋ bihi maa kpe yɔɣu maa maa nyɛ din paai ti Dagbaŋ. Dagbaŋ kpɛri kpɛritiba maa bɛ ni chani yɔɣu maa ni bana n-ti ti suhu doo n-chɛ ka ti gbiri yuŋ ni wuntaŋ ni. Bia shiri kuli kani a nya ŋɔ ti suhudoo lan bia, to bɛ ni tiri ti suhudo shɛli ŋɔ maa ka bimbiɛɣu ti be yɔɣu n-gbahiri ba ŋubira ka ti wali n-yɛlli ŋɔ je kaman kama naa ka m mali shili ni n zaŋ ti a ka a zaŋ sapashini maa ka yi kpe yɔɣu maa ni. Furigima je kpaŋ ŋun mi yɔɣu maa. Gbibili, eh, ŋun mi yɔɣu maa ŋuni m-bɔŋɔ, Furigima je kpaŋ ŋun yɛn, ŋun yɛn, ŋun yɛn, ŋun ka ŋun yɛn wuhira soli maa ka yi kpɛri yɔɣu maa ni n-chaŋ n-ti niŋ ti ni bɔri shɛm ka kuna yaa. A mi o pii zaɣ yini pahi na bee? Di saɣaya. Oh, fine. Oi, ka a sahi. N ku yɛn yeri di niŋ daba ayi ti bi lahi ʒini ŋɔ. N tɛha last week maa ti ni daa kuli chaŋ Discovery ti bi lahi chaŋ ti mi bi lahi ʒini ŋɔ. To a mi mi ti tuma maa n-tahili domin a mi pilot tuma din pala din diɛma. Ma ŋuna saha kam bɛ needirila n service. To din dii din dii tahili. Hali ti ni be ti ni ʒiya ŋɔ, ti malila tiree nim biɛŋ domin ma yi wum ti Dagbaŋ ŋɔ kpɛrikpɛritiba ni daa chaŋ excursion ka Ka di mali ka barina dabiɛm shɛli ti biɛhi deei. Naawuni shɛhira nya TV ni bɛ ni daa yihiri na shɛli, di zuɣu bɛ nini kuuya pam. Nabi. Nabi. Ka a saha ka ti niŋdi severe training di zuɣu. So ti ni ʒiya ŋɔ zaŋ chaŋ dali polo. Ban zaŋ gorilla fighters chaŋ maa ka bɛ ti level the whole place di zuɣu Amaa man nyin bɛ n chaŋ. Mari bi lan tu ka a bɔhi man mani n-nyɛ pilot mani n-yɛn zaŋ gorilla fighters maa ni helicopter n-chaŋ ti shee tiŋgbani maa ni ka lan deei ka lan take off ka yiɣi ka chɛ ba ka ban kpɛri tuma di zuɣu man dii pala ŋun yɛn ŋun yɛn dii siɣi lɔhi buɣim maa ni, maa yi ku lan ni, n landi bi yim ka lan take off. Amaa chandi ŋɔ maa, man suhu di bi yuli o. Ai, kaman wula? Naanzuɣu, nyama, Shɛli daa nyɛ TV ni bɛ ni daa yihili na shɛli, di zuɣu bɛ nini kuuya pam. Nyama a ni tooi ku zaŋ plane maa chaŋ gba ka bɛ ŋubi a mini plane maa zaa. Eh, a bi mi a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Eh, ni yɛn zaŋ ninvuɣ shɛba chaŋ n-ti lan niŋ o maa, ka ninvuɣ chɔɣu maa nyɛ ba guerrilla fighters. Di zuɣu di pala so nyɛvili n-yɛn gu hal, hal ni ʒiya ŋɔ, hal ni ʒiya ŋɔ. Naawuni zuɣu, bɛ daa invite ma mi lala chandi maa ni. Maa mi ka n gba nyɛla kpɛrikpɛrita. Ɛhɛn, ka, ka, ka lee nyɛ so ka sooja tuma ŋɔ maa lee fan, fan, fandi n saha zaa. Bɛ daa invite ma mi ni ti chaŋ li. Naawuni zuɣu ka n daa ku zaŋ 419 ways kpɛ ba. N daa dodge li. A daa N ŋɔ n di dɔn daa be di. pali maa. A nya ni yɛn zaŋ guerrilla fighters shɛba chaŋ ŋɔ maa, ka ninvuɣ bihi ka n yɛn zaŋ chaŋ maa. A nyɛla n yɛn ʒila Sergeant Kala Ayɔbu o mini Katabili ban ka n sa yɛn zaŋ n chaŋ ti n shee nimaani. Di zuɣu sokam yɛn soorila o zuɣu suŋ. A bi mi guerrilla fighter din tahili ka hali guerrilla fighter bini ni ʒiya ŋɔ bɛ ŋubirila amonkaanima n-ŋubiri ŋun ni tooi ku ŋubi tia. Di zuɣu chɛla a yɛtɔɣa maa zali. Amaa a di saɣiya, a naan chɛ ka bɛ taɣi ŋun sa yɛn zaŋ ba chaŋ. Nyama, n ni kul yɛra ka a mi lan diɛmdi maa, bɛ nina kuuya hoo. Nyama, bɛ ni tooi yiɣi kpɛna pileen maa ni. Bɛ nina kuuya pam, Naawuni zo kaman yɛra maa, chɛ ka bɛ taɣi so ka o chaŋ. Nyin bi mi mi, pileen shɛli ti ni yɛn zaŋ chaŋ ŋɔ maa, biometric helicopter ka ti yɛn zaŋ chaŋ. Ka di lan tom nyɛ bullet proof. Eh, mabiya ni eh, nyɔhi ni kpana lana ŋun ŋun na yɔ ku di ka lari naa maa. Abba, n yab n yab n yab ka lari naa. Bɛ na so o a nya o ni daa bɔbi bɔbiri shɛli n chaŋ mɔɣu maa ni hali ni zuŋɔ so bi lan wum o dama. Eh, a nya a yɛri yɛtɔɣa shɛli maa ka nyaɣira n-nyɛ ti ka so di bɔbi ka o yɛn o yɛn kpɛla space ni la ka dini n-nyɛ ti Zabizabiri ŋun kuli beni you are trained for that you are specially trained to destroy and level so a ka problem a ti wumli news ni a ni wum ti ni yɛn niŋ ba yɛltɔɣa shɛli din yina national health papers ni ka a wumli mi ya ni level maa I'm not talking of leveling gravel I'm talking of situation upon situation that can really conduce the whole place. Di so ku paai so ka yuuni ti ka a nya ti paani binshɛɣu din yɛn a nya yaa bɛ ni yɛri hɔrɔ maa hɔrɔ a nya hɔrɔ di gbunni common so nyɛla kaikai naɣ zuɣu ka Dagbaŋ mi n chili m booni o ni yɔɣisi din ka bi examini ka decode li encode li ka di lɛbi hɔrɔ ka sokam zaa gbubi hɔrɔ hɔrɔ. A nya ni yɛla ni bɛ daa invite ma lala chandi ŋɔ maa, lala kpɛrikpɛritiba maa ni daa mali shili yɛn chaŋ n di pun yaa ni bɛ daa boli ma. To a nya o zuŋɔ n daa bi tooi nya saha chaŋ maa, Afa Digital mi n-daa invite ma maa. Ka bambɔŋɔ zaa yi shiri ku yɛn chaŋ, kamani Afa Digital o ni shiri ku yuui ti Dagbaŋ ŋɔ active ni shɛm. Ni baŋsim shɛli o ni mali ku ka ti yɛn ka yɛn be sooja ni ka chɛ ka o zaŋli chaŋ ti n-ti kpi shɛli polo. Ni yɛn niŋ shɛli kam zaa n chaŋ ti ʒi ba kuna, ni chaŋ ti ʒi ba kuna. Ɛɛ, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, kaman man ni di yɛri shɛm maa, ninvuɣ shɛb Hɔrɔnnim maa bɛn be luɣ shɛli nimaani maa, dini n-di gbaai ma n dabiɛm kaman yɛra yaa di chaŋ maa, amaa a ni ti boli so yuli pahi dini maa, Naawuni zuɣu, di gbaai ma nambɔɣu pam, di shiri tu ni Naawuni yihi wundaba polo, ka bɛ kpe mɔɣu maa ni nti faai ba. Naawuni ŋun pun yihi la wundaba maa, bɛ ni n-nyɛ tinima. Ɛhɛn, tinim nyɛla peace officers, so ti nyɛ peace officers maa, we have to implement measures to, to, to curtail every uh, mistake. A ni nyɛ bɛn chaŋ ti be situation shɛli ni ŋɔ maa, no any malam or any pastor or any body any elsewhere can rescue them. Shee tinim soldiers, tinim nyɛ ban ni tooi fa ba bahi. That is why we are very strong in terms of enforcing peace. Di zuɣu di chɛ a dabiɛm bala. Ti ni pun draw plan shɛli zaa ti ni yɛn zaŋ chaŋ nimaani ti naai binshɛɣu. Tana tuma ŋɔ maa ŋuna a ka suhupiɛlli ka mi ka suɣulo to a ku tooi tumli eh zaŋla zaŋla din bala o yaa bi niŋ bee di bi kiki bee Yɛlimaŋli a nyɛ zuŋɔ training shɛli ti ni niŋ ŋɔ maa pa training bili ka ti niŋ ti mi niŋdi li mi n guhira bɛ shɛli din say n need ŋɔ maa domi zuŋɔ daba ashɛm n bala ka ti ku wumdi ka bi yɛri ni Dagbaŋ actors n kpɛ di yɔɣu ni bi ti acti to bi kpɛla yɔɣu ŋɔ maa ka bimbɛri yi mɔɣu maa ni yɔɣu ŋɔ maa ni gbahiri ba ŋubira. A yi yɛli maa ka n ti n daa nyɛla TV ŋɔ zuɣu dabiɛm daa gbaai ma pam. Hee to di zuɣu ti sooja kpɛm maa chani yihila ti bidibisi ayi ni ti kpe mɔɣu maa ni n kari bɛ naba nti fo tiriti tɔbu maa bahi ka che tuuta shɛŋa binyɛra maa ni be mɔɣu maa ni niŋ ba Yi niriba ayi ŋɔ ko binyɛhiri maa di daa mali yaa pam ka di ti kuli nyɛ yi niriba ayi ŋɔ kɔŋko n-yɛn chaŋ. Oh, feel free. N ku tooi feel free. Nyama TV maa ni shɛhira n-nya a nyiri gbuna ni bɛ daa kuli nyirila bɛ nyiri vari. Bɛ yɛliya ni bɛ bi lahi ŋubiri gbaba ni bɛ ku gbaba n-nya o gbuna ka zaŋ o bahi. Di daa mali dabiɛm pam ni daɣiri ka yi niriba ayi ŋɔ ka o ti yɛn chaŋ. Ni be soje ni be camp shɛli ŋɔ maa tini yuli booni Guerrilla Fighters so tini niriba ayi soje yino kam ʒila 50 soldiers zaani tini niriba ayi ŋɔ maa di saha soje kɔbigi m-bala so tini yi kpe mɔɣu maa ni Naawuni gafara ti nyɛla ban yɛn gu ka fɔ nyɛvuya m-bahi mɔɣu maa ni. Ni ku yɛri kaya maa bɛ yɛli ni n yab kalari naa o ni daa mali shi shɛŋa n-yina n-nyaɣi ti ma. Bɛ ka o daa bi ʒini chaŋ nimaani, ka n ʒiɛm o ka a mali marafa kɔbili gaŋ ŋɔ maa. Yi niriba ayi din ka yi ʒiri chana, bɔɣa din tooni. Di zuɣu kaman yɛri ŋɔ maa, a gba zaa kul lihiri ba mi. Yimaŋmaŋ a mi, bula ka n chaŋ ka n ku chaŋ peacekeeping kuna? Bula ka n chaŋ ka M mi kuna? ni a chaŋ ya, amaa ŋɔ maa din ŋuna, din lan kɔŋ tim pam. Ka Cambodia n-naba a la, Lebanon n-naba a la, UK n-naba a la, ka n ni chaŋ bɛ kuna. I have been to Togo. Wo all war tactics I I know it bɛ ka la ka ni tooi chaŋ ka lahi kuna ka yɛltɔɣa shɛli kani. Ma ŋuna man ni daa lihi li shɛm maa dabiɛm gbaai ma pam. Di chaɣ dabiɛm mali a nyɛ Ka a tiri yiɣisiri ni a chaŋ di puuni. Hoi! A nyɛ sooja paɣa yaa eh? A ni saha naan suhi. Din ka n lee yaa a nyɛ sooja paɣa di bi tu ni a zɔri dabiɛm. Di tu ni a mali action a niŋgbuŋ ni a baŋ la a mi ka baŋ ni yes sooja paɣa n shiri nyɛ a. Sergeant Taylor, yo! Yes, sir! Mirina, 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 kpe! Hey! Okay. Ni mɔhi m-bala. Okay. Sergeant, ka tabili. Ayo. Watch out. Ha! Eh. Sergeant, ka tabili. Pumpum. Wo ma pa big ni. Ni mɔhi m-bala. To pumpum pa nye. Pumpum pa nye wo. Bigindi. Pumpum ti pa ʒe ŋɔ maa. Di tumdi kama ti niŋ nimmohi. Let us engage. Let's engage. Ti bi bɛ chɛ ni tiba. Shɛ ti ku shɛ ti kpe nyɔɣu maa ni. We are going to kill them. I don't give a damn. This is serious. This is serious. What? Let's enter. Let's enter them. Let's enter them. Come on. Let's enter. Go, move. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Step back. Ka gba ma duɣuri. Man chaŋ mintin ka ka. Mintin? Acting mintin. Man Jeffrey. Mintin dini ka a yɛn chaŋ? Acting mintin na. Yɛ man Jeffrey. Man Jeffrey ni yɛla shɛm la. Wula nyɛ a Jeffrey? Man Jeffrey ye n nyɛla n la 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 n Jeffrey. Mintin dini. Mintin dini ka bi chaŋ ka bimbɛri ti gbahi. A baara bi yaa ni a di lan chaŋ mintin maa. Ni o lan jaai mintin maa. Ma mɔɣuni ka bi chaŋ ka bimbɛri maa ti gbaai ba maa, ti mi ni ʒiindi maa yɛn ka Yɛ man Jeffrey, dama a bi mi a yɛn chaŋ ka bi ti zaŋ a chaŋ shɛli. Wula ka a baara a lee yɛli? A gba, a gba wum bɛ ni chani ka bimbɛri maa ti gbahiri ba maa. A bi wum bɛ ni yɛri li walaansinim ni di TV zuɣu. Ai, m ma yaa, Dagban acting ni pili. Dagban acting ni pili di zuŋɔ yuma a lan bala, a na mi wum ka bɛ yɛn ni bin biɛɣu gbaai su. Ka ban chaŋ la, ban daa chaŋ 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 maa bi kuma. Bɛ chaŋ mi ʒeegi, sarati mi m-bala, bɛ lan chaŋ mi n-kpe yɔɣu maa ni yaha, dini n-chɛ ka bɛ kana la. Ai, m ma yaa, ku suui la Naawuni ka n acting ŋɔ chaŋ tooni ka a ʒi n-yɛm bɔŋɔ. A bi nya bɛ gbali n-tiri actors pina, nyin je ni n-ti duhi loori kana kpe nti zali ka yɛli m ma ti deei loori acting, acting ni ka n nyɛli. Ku suui la Naawuni ka n acting maa chaŋ tooni. Paɣa deedee, ka dahin shɛli ŋɔ ka n ku acting n nyɛ laɣa ka di ku sheei maha ŋɔ ti a ka a gba a mini a taba yi lan yina ka a yiya. Chɛ n-nyɛ o. Commander chɛ n-nyɛ o. Chɛli ka o chaŋ. Oo. Ma soli ka n-nyɛ o. Commander chɛ n-nyɛ o. Kai damn it. Kpuɣi yina la. Kai damn it. Kai. Commander, a mi ni ti bo niriba maa shee yo. Pam ka viɛla. Bɔbu shee pam. Di zuɣu ti ni bɔbu shee ti paai shɛm maa, Naawuni gafara shee ti nyaba mi. Naawuni gafara shee ti nyaba ka Allah. Bɛn pala ban luusiri hope. Kai! Ti pa ban yɛn ban yɛn labi nyaaŋa dahi shɛli kam. Ti ni maŋmaŋ mi ni man in war never fear police. A ku yina. Mutane ti ni tooi labi yiŋ ka ka pa ti ʒe niriba maa Ka pa ti ʒi ba. Naawuni ti ti nasara ka ti deei. Commander, let's move. Move ma. Okay. Na chela gani shi kana ba. Abu ya mu ma. Be kala. Ko ya ten fa. O so tum ba do shɛm maa. Kai. Commander. Super. Yɛtɔɣa bɔi ba. Kpɛ bi viɛla ti chɛma. Ti chɛma ti chɛma ti chɛma. Kai. Chɛ zaa nyɔngi ya. Commander di tu ni ti taɣi. Let's move from here. Kai. Ti chɛma. Let's go. Birigima. To ka n fahi ʒiya ŋɔ maa yaɣati niriba maa di. Firigima ya ka actors maa bi. Kpɛ ŋɔ zaa ti daa ku bela mɔɣu ŋɔ zaa n-ku chaŋ ginda. Naawuni zuɣu ka bimbira maa ti yiri ti zuɣu gbahi bɛ maa. Di zuɣu yaa man gba zaa birimi ti ni pa be shɛli polo maa. Di zuɣu yaa ti simiya tooni ha. What? Domin Naawuni o yiko n-ti nya ba. Naawuni zuɣu shɛli kam kuli bi tɛhiri mani ka ni yɛn chichiri shɛli ŋɔ luɣ shɛli baabu. N yɛrila n kpila wula. Ayi. A ni yɛli maa n yaba zaa ŋmani. A lan pahi bɛ a. Naawuni zuɣu saɣifirila yili ni ti lihi ka ti nya nya ma. Oho! Ti lihiya ka ti mali li zali di ti nya shɛm. محمد المختار النور العوالم أفوض أمري لإله غير متابعا لمنهاج الخير البحر المكارم فالشغل العدح الجنابه بها صهاي ونعيم وصدت بحالتي وإن سني على كل خادل ابن هاشمي محمد المختار النور العوالم أفوض أمري لإله غير متابعا للمنهاج الخير البحر المكارم وشغل الأيام الملك لجنابه وأصم بها فوق السراء ونعيم بحالتي وإن سن على كل حال ابن هاشم ونمزه كونم عدم نوبا هوا دنزو تفامي هاشمي يا محمدا تنبان نسا وانتن نقول دا بدو مرقم بنو بن شاب دانتي محمدا لغمي أتولي ومت دما نينمو كان يلفي كاوم كبانتي محمدا وينمو هسكي دكوكو زنمو يرلم دكوكو زنم لمحمدا سازو دكان تنبان دكان كو ينجني كو ينتوجن قدرة فوني محمدا كو جندني ينتو بناي كو يغو إن الحجاب العظيم فوني محمدا يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني صلى الله عليه وسلم Na madaha alhamdulillah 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 ti paɣa bi namda duuma na ti tamlana ŋun nam tiŋgbana ka o nam sagbana ka ka pɔhim bɛ di luɣuni shɛli ka di pa ni daantaligi ŋɔ naam ni boli shehi sahabiya ni boli amin shehi yakub maa alaafee ka n boli ya maa domi Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni nir yi so jinjam ŋmaa ka bɔri bin ŋmaa ni o di bɔri yom, ŋun kul so kurigu ʒiya nimaani gba bɔri li. Binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa alaama zaɣ titali m-bala. To di mi ni nyɛ alaama zaɣ titali ŋɔ maa, Nimmohi m-paai ti ŋɔ maa. Ya ŋɔ zaa kpalim lihirila ti ninni. Domin lala di alaama ŋɔ maa, soojanim chaŋya nti kɔŋ li nyaŋbu, ka pirinsi chaŋ ti kɔŋ li nyaŋbu, ka bɛ yi sapashinnima ka bɛ chaŋ ti kɔŋ li nyaŋbu, Dagban dabba chaŋya ti kɔŋ li nyaŋbu. To di zuɣu Dagbamba mi n-yɛli ni bɔɣili kom yi naai ni vi malila Naawuni, ashee katapila durɔba ka vi di tu ni di mala domi ŋuni n-gbi mɔɣili maa. A nya bɛ o? To pumpɔŋɔ bɛ kpalim lihirila ti ninni. Bɛ ni kpalim lihiri ti ninni niŋdi shɛli ŋɔ maa, eh, Musulim mabiligu mi dini n-nyɛ ti ni suhiri binnamda Duuma biɛɣu kam maa, yo duhi musulinsi zuɣusaa ka gbarigi chɛfurisili tiŋgbani ni. Musulim mabiligu zaaha gbaai ni bɛ lihirila ti ninni. Bɛ mi ni lihiri ti ninni maa, ka m mi gba lihiri yi ninni, domin ni wuhi yi shɛba karim ŋɔ zaaha, ni wuhi yi shɛba karim ŋɔ zaaha, yi niriba ayi ŋɔ ka n nini tiɣi ka yi bi gabisira. A nya Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaaha kpɛrigu maa din yɛn pili, tinim pili li. To ti ni pili li ŋɔ maa ka wumsi bihi ti nyaaŋa, ka bihi maa ti yiɣisina n-kpuɣi loori chani kpali sɔɣu. Diɛma diɛmbu ka loori maa ti saɣim yɔɣu maa ni ka bimbɛri yina n-ti gbahiri ba nimaani. Ti ku tooi ʒiya tinim n-wumsi ba. Ti ni wumsi ba ŋɔ maa, ti ni wumsi ba ŋɔ maa, daadam wumsirila bɛ ni o ti yiɣisina niŋ wula n-gara. To amaa alaa kulli haali ti musulinima ti zaŋla yɛtɔɣa pa n-vu tiŋa. A mi Naawuni ti kurchu hikima, kurchu yi chani kɔbiɛɣu duɣibu, o ʒirila o bihi zaa chaŋ. To ashee di wuhiri ti mi kpe ŋɔ ni musulinsi di wuhiya ka ti chani jiŋli ka ʒi ti iyaali zaa chaŋ nti wuhiri bibihi maa jiŋli puhibu. Din yɛn chaŋ bɛ ti yiɣisina ka bɛ naba saligi jiŋli ni chandi. To amaa ti bi niŋ lala. A nya bɛ o? Ti bi niŋ lala. To di zuɣu Naawuni ni o nam yiko puuni m bɔrimi ni m mali shili n-tin ya. Shili maa nyɛla wula? M yɛn bola izini binnamda Duuma na ti tam lan sani n-tin ya ka yi chaŋ, yi chaŋ, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, ninkur suma, waliyu suma ban niŋ tuuni maa dahili barika, ni ban na be bɛ nyɛvuya ni. Bɛ dahili barika, ka yi chaŋ nimaani nti zaŋ musulinsi biri nimaani ka ti ti kani ka bɛ yɛn niŋ m-bo, ka niŋ m-bo maa zaŋ ti ti mini ti nyaaŋa. Ja'at li da'watihi li asjaru sajidatin tamshi ilayhi ala sakin bila qadami ka'annama sataran liman satara furu'uha min baddi ukhad bila kami. Alhamdulillah, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على سيدنا وحبيبنا ورئيسنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا من عليه كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وعلى آله ذوي الكمال وصحبه داعين إلى الله بالسنان والمقال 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 ومن تبع هدى أجمعين إلى يوم الدين إلى يوم الدين إلى يوم الدين أما بعد اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك على ما رزقنا فحم نبينا وحبيب المرسلين وبالحياة من الملائكة المقربين وعمل الثاني بذكرك وقلبي بها صدق وسر بطاعتكم اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ورئيسنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم منزل عليه كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا ربي الله أنت المولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت المولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت المولانا فانصرنا على القوم المشركين آمين رحمتك يا أرحم الراحمين إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون آمين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون آمين. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه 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 ترجعون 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 إن شاء الله ربي آه شيخ يعقوب أمين شيخ سها n-tɛha ti ni zaŋ kuni ka n zaŋ bi pahi fayakunu kpɛmiya nimaani nti zaŋ Alikuran tum tuma ni ka yina ka binnamda Duuma chɛ ka yi ni chaŋ ti tum tuun shɛli ŋɔ maa ka salinima nyɛ li ka dolisi pahi ti zuɣu. Di zuɣu chɛmiya bi'iznillaahi. Chamiya bi iznillahi ka chaŋ ni mu'jiza shɛli din nyɛ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'jiza. N chaŋ ni shehinim mu'jiza. N yina chaŋ suhabinim ban daŋ tooni maa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali nima. Chamiya ka Naawuni tin ya nasara puuni n daa tiba nasara tɔbu kam zaaha Musulinim ni daa ŋme tɔbu shɛli zuɣu. Chamiya n tin ya soli. Komada, yɔɣu maa shiri galisiya. Galisi ŋuna di galisiya. Don ti ni chaŋ chandi shɛŋa n gili gindi shɛŋa zaa ka na ka bɛ ka yɔɣu maa dini m-bɔŋɔ. Dini m-bala di pali sɔɣu yɔɣu maa ni m-bɔŋɔ. Dini m-bala di ku galisimi. Kai yɔɣu maa galisiya jɛrigu. A lihiri ti ni chaŋ chandi shɛŋa zaa ka na bi yi bɛ zuɣu maa. Komada binyɛra maa mi mali bɛ mali anyiŋsi yɛltɔɣa wo. Oi yɔɣu suma m-bala anyiŋsi. Bɛ mu shiba binyɛra nti bom. Bɛ bi bɔri ni bɛ yɛli ni bɛ naai. Ti mi ni naai ba. Ti mi bini maa ni paai shɛm maa yaa, kam ka ti yɛn niŋ n-kpɛhi ba nuu ni. Ti nyɛla ban yɛn ni ti kani ŋɔ maa na pa yoli ka ti kana maa. Bɛ award ti mi, bɛ promise mi ti ni di n tooi dee n-nyaŋ lala binyɛra ŋɔ maa ni bɛ nyɛla Ban yɛn chɛ ka ti chaŋ UN peacekeeping ŋɔ maa. Naawuni gafara ma di zuɣu ka ti gbi mɔɣu ŋɔ nti wahala ka piri a maŋ ŋɔ tiri kuriya. Din zaya ni ti ʒi ba na bɛn zaŋ ti chaŋ UN peacekeeping la ma din chaɣ ti gba ti diri wahala ŋɔ to shee ti ʒi ba ka ti kuli. Ti ʒi ba ka ti kuli ma di saha yuduu bala di gba zala yuu maa domi sokam kana n kɔŋ ba n kɔŋ ba dee n ʒi n kuna. Ka ti ni niriba ayi ŋɔ ti kana kpe ŋɔ, to yɛma ti na ti na paɣi Naawuni. Ba bi nyɛ ni ti ti na paɣi Naawuni. Naawuni Ka ba mi yɛli bɛ yɛltɔɣa ni ŋun ka daa yi bɛ sani. A gba bi zaanda. Binyɛri maa Naawuni gafara shee ti mi nyaŋ ba ka nyɛ ti niriba ŋɔ puuni. Ti mi niriba ŋɔ Shɛba ban zo ti mini ban pala bɛ ka la Naawuni gafara Naawuni gafara shee ti mi nyaŋ ba bɛ be kpi ka ti be gom a ti chɛ ba ti chɛ ba Dini pa nima Naawuni gafara di ku yuui ti nya niriba maa Mɔda daa chɛ ma baa kuli ti wuhi ba.